Unu libru anca si podint arreconnosci personaggius biventis, archeologus, e unu libru anca funt arremonaus puru fatus de cronaca chi funt sutzedius unus cant'annus fait. No sciu chi s'arregodais su chi fiat sutzediu a Sergiu Frau e sa pinnicada 'e firmas contra a issu. Est una dimostratzioni de cumenti su sardu, chi scipiu manixai, potzat essi apuntu manixau po scriri cali si siat cosa. E Pintore de su sardu nd'at amostau de nd'essi maistu, no sceti cun custu libru, ma cun atrus puru, ca issu at scritu atrus librus puru in sardu. Operatzioni, cussu in prus s'autori dd'at furriau in italianu puru poita po fai de manera ca po chi no tenint sa sorti de connosci su sardu de ddu podi ligi a su propriu. Operatzioni normali si fait po cali siat atru libru scritu in atras linguas. Est unu libru chi no iat a scumparri, deu creu, in cali siat libreria o biblioteca de su continenti puru, siguramenti. Lastima chi po su fatu chi in scola no agateus su sardu, sa genti narat ca no ddu scit ligi. E duncas, s'ant a podi scriri librus ancora prus bellus, però ant essi ligius sceti de is pagus amantiosus, propriu po su fatu no agatai su sardu in scola. E custu dd'at a segai po sempri is cambas, deu nau. E duncas, unu libru chi consillu a totus de si ligi. Deu apu acabau e lassu su fueddu a s'autori Zuanne Franciscu Pintore. Gràtzias a totus, bene acataus. Unu pagu it'est su contu de sa losa de Osana Giampaolo bos l'at contau, est su contu a dolu mannu, e a pustis apo a narrer proite, a dolu mannu giai betzu, meda prus betzu de de su chi capitat de sa realidade, chi contat de una pitzinna laureada propriu de pagu, de prima essida, chi at deretu un'afrontu malu chin su podere academicu, ma est dischente de unu professore chi depet mòghere a Israele in ue in unu tretu a curtzu ad Haifa si sun acatados restos de unu fràicu chi paret unu fràicu nurachesu, no unu nurache ma unu fràicu nurachesu. Custu professore est cumbintu chi in cue, in cussu tretu, b'aiat sos Shardana, chi sos sardos fin sos Shardana, però li narat a a sos dischentes, a sos chi depent mòghere chin chin issu a Israele, si bos capitat de faeddare de custas cosas chin sos chi cumandan s'universidade, abarrai a sa muda, non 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 depies nàrrere chi sezis andende ca sezis cumbintos chi in cue b'aiat Shardana, sardos e roba gai. Depies nàrrere chi andais ca sezis curiosos de cumprèndere ite it'est. Su fatu istat Sarbana e sos cumpanzos suos sun porrogados, interrogados dae su sovrintendente e dae su preside de sa facultade in ue istudiat issa e sos cumpanzos E custu sovrintendente, chi est omine abbistu, no est no est unu tontu, manizande manizande la 'achen rughere sos pitzinnos in una in una trampa e issa Sarbana e s'atera cumpanza sua mescamente naran chi sun moghende ca sun cuntentos de andare a biere ite 'achian sos sardos in Israele in cussu tempus. E s'afrontu est custu, chi a. A unu tzertu puntu, in su mentres chi Sarbana s'est preparende a mòghere a Israele, arribat sa telefonada de su professore suo e li narat, ti l'aio narau, non ses abarrada a sa muda e tue e sa cumpanza tua non moghies a Israele. E naturalmente no est chi ti naran chi non moghes a Israele ca as faeddadu in una tzerta manera, si sun imbentados chi sicomente in cussu tretu b'at palestinesos e israele e israelianos chi sun non sun de acordu, podet èssere periculosu pro sas fèminas e duncas an a mòghere petzi sos mascritos. E cumintzat gai Sarbana a cumprèndere chi sa su raportu chi b'at tra sa sa gana de ischire e sa possibilidade de ischire in custa universidade chin custa sovrintendèntzia no est gai fàtzile. E infatis totu su libru si si svolget gai, est fintzas a cando custa pro una serie de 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 acadèssidas, de de circustàntzias, iscoperit paris chin unu unu grustu, unu grupu de de amantiosos de archeologia in una bidda de de s'internu de sa Sardinna, iscoperin una una losa, sa losa de Osana, chi est una una preda, una stele, chi poderat in suta una iscrita subra de unu brunzu retangulare chi b'at battoro battoro iscritas diferentes. De cue moghet, naturalmente ischit chi non podet faeddare de custa cosa chin s'academia chi b'est, chin sa universidade chi b'est, ne chin sa sovrintendèntzia, e nde faeddat chin unu professore de etrusco unu etruscòlogu betzu, ormai in pensione, fiorentinu, chi si la pigat in simpatia e issu paris chin unu epigrafista bascu, e cioè ambarduos non sardos, arriban a sa concruida, chi non bos conto, ca sinduca s'editore chi est inoghe mi brigat, ca si conto poi non comporais su libru, e duncas gai m'acabu. Grazie. Eh, gràtzias. Eh, a custu puntu m'iat a praxi cuncunu chi tenit cosa de nai, de pregontai a su professori de ddu fai, o atrus interventus naturalmenti. Eh, intantu chi cuncunu ci pensat, eh, una volontària nc'est, una picioca innoi. Salude a totus. Deo ia nai duas cosas prima de de ddi fai sa dimanda. Fustei cun custu libru at postu bistiri nou, o mellus u' bistiri modernu a sa literadura sarda. E a pustis de Po cantu Biddanoa de Lobina, Addia de Antoni Maria Pala e Paola Arcioni, Sciuliai umbras de Lecca e atrus, medas atrus chi no fait a nai, chi no iat essi tropu longu, mi praxit a pensai ca is sardus funt bonus, o mellus, biu ca deu seu sarda, seus bonus a produxi.